Marhay na banggi, lampas 300 na benepisyaryo kan Summer Employment for Enrollment o SEFE an isinalang na sa orientation kan Metro Peso asin kan City Human Resource Management Office. Susundan ini kan orientation sa Hulyo para sa ikaduang batch kan mga benepisyaryo kan nasambit ng programa. May report si Joel Sulina. Sinalang sa orientation na Lunes na aga sa Santa Cruz Event Center ang saindang deployment sa trabaho ang primerong batch kang mga jóvenes na nagenyo na mga benepisyaryo kang Student Employment for Enrollment na nakapasar sa screening kang Metro Peso Naga. Tinabi kang pamayo kang HRMO kang Ciudad Dignaga na si Mr. Ansel Manyo. Sa orientation, pinaghiras sa mga benepisyaryo ang proper grooming, time management asin kung paano i-handle ang mga magiging assignments asin mga challenges sa panahon kan sa indang pagtinir asin pagtrabaho sa mga opisina kan city government maging ka mga partner government agencies. Onboarding or that. So sa mga onboarding, ang subject matter was sa grooming, time management, and how you handle that. Hindi po, si tulong nakasay sa komunidad para ma-onboard yung 300 plus ng mga estudyante na may siyang SEFE. Kasi batch 1 hindi, may batch 2 na unya yung 300 plus. Pero hopefully, for the next 20 days, participate ka mukha kan City Hall. So dapat ang sa indang manner pagserbisyo, government sa so importante pa yun na kasi pag may feedback ba kung maray, mag-reflect yun sa City Hall. So dapat po siguro, part of boarding is to orient them kung ano dapat sa expectation. Tinabi ni Mr. Nonoy Reforzado, Metro Peso Naga Head, ang primerong batch kan SEFE igwaning 354 na mga benepisyaryo sa lindong kang Youth Employment Program kang gobyerno lokal na mapuon kan sa indang trabaho sa maabot na PEDSA 28 bulan kang Mayo sa loob ng 20 diyas sa mga opisina de gobyerno, urog na sa City Hall, maging sa mga partner companies. Ang SEFE, iyo ang localized program kang LGU kapareho kang SPES Cantole, nga ring mas dakol na mga estudyanteng nagenyo ang matabangan na mga kuanig trabaho asin magkaigwaning income para man sa saindang pagpapadagos sa pagklase. Inanunsyar man kang Metro Peso ang para man sa second batch kan SEFE mantang sa June 25, 2026 ang orientation para man sa 300 na mga Dole Space beneficiaries. 354 na mga beneficiary nag-undergo ng orientation. Tapos na mag-trabaho May 28 to July 20 June 28. May 28 to June 28 and then ENC first batch. So in the first batch, puro iniyo duman sa component na SEFE or Students Employment or Enrollment. Si star component, matatandaan ta kan Naga City Youth Employment Program. And duman sa second batch, majority duman i-rate yung mga beneficiary sa SPES. So kung matatandaan ta, na taon, igwa kitang naon na taon kita ng 300 na slot sa Department of Labor and Employment para sa SPES. And duman second batch, igwa manggaray duman masabay na mga beneficiary kang SEFE. Sa maabot na July 2, 2026, mapuon naman ang second batch kan mga SEFE, kasabay na nita ang mga Dole Space beneficiaries. Katuwang kang Metro Peso Naga, asin kang Dole, ang apat na mga private firms kung saan ma-deploy ning mga SEFE asin space beneficiaries. Ang second batch, mapuno siya July 2. Then parehas, matrabaho silang 20 days to the different departments of the city government of Naga. And iwa kitang partner na, kundi kung pa sa apat, iwa kitang partner na apat na mga private firms na kung saan ma-deploy makita din mga beneficiary kaniyong Youth Employment Program. Iyan si Metro Naga Water District,
Sinag Corporation, and then Consuelo Chito Madrigal Foundation. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.